Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi 6 Avril. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, plis domenn korperasyon dan diferan sekter ant Sesel e Moris ti parmi diskisyon dan rankont ministeryel ozordi bomaten ant minis Seselwa e Morisyen ki responsab pour zafer etranzer. E zisteman, minis Morisyen pour zafer etranzer, entegrasyon rezyonal e komers enternasyonal, Alain Ganou, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan State House ozordi. Osi dan bilten nou pou annan plis detay lo dezyenm some minis pour lapes dan rezyon sidwas Losean Endyen ki'n fer ozordi. Zofisye senior ki pe reprezant plizyer pei dan larezyon pe diskit zesyon lapes avek en lanfaz lo ton. Touzour dan bilten, Lasanble Nasyonal in demann gouvernman pour restriktir brigad dirzans dan bann distrik. Annou vwar bilten an detay. Konbat kont problenm drog, korperasyon ant lenstitisyon formasyon dan sekter tourizm e servis, e servi plis progranm labours Moris Lafrik ti parmi bann pwen diskite bomaten. Sa ti dan en seremoni kot Maison Quéau de Quincy, kot minis Seselwa pour zafer etranzer e tourizm, Sylvestre Radegonde, e minis Morisyen pour zafer etranzer, entegrasyon rezyonal e komers enternasyonal, Alain Ganou, ti zwenn pour donn zot langazman pour plis korperasyon dan diferan sekter ant le de pei. An Zilyet sa lannen pou fer 35 an depi ki Sesel ti etabli relasyon diplomatik avek Moris. E tou le de zan, Komisyon Konzwent lo Korperasyon Bilateral ant le de pei i zwenn pour diskit bann domenn korperasyon. Sa lannen, apre preski 7 an ki zot pa zwenn akoz pandemi COVID-19, zot in zwenn bomaten zisteman pour ranforsi sa relasyon bilateral e diskit lo bann size korperasyon. Parmi ti sekter lapes, lafason pour kolabor plis dan sa sekter pour tou le de pei, enkli fer lekonomi ble vin pilye tou le de pei, e sekirite maritim. Moris, par egzanp, i annan 2.5 milyon square kilometres de EEZ, de losean. Pratikman enposib pour nou kapab eksplwat a 100% sa vast etandi losean ki nou annan la. Le blue economy kapab vin en pilye pour lekonomi de Moris e de Sesel. Nou'n tonm dakor ki nou pou bezwen en pli etrwat kolaborasyon a sa nivo la, avek le koudmen de bann pei zami. Le maritime security enportan pour nou, pour plizyer rezon. O nivo de lanvironnman, Losean Endyen, se losean kot i annan pli bokou sea rise, sea level pe monte plis. I annan osi lakestyon de sekirite. Ozordi, apard ki lefet ki Losean Endyen pe vin en osean de rivalri, nou annan osi lakestyon de bann transnational crimes, illegal fishing, arms trafficking, drug trafficking, human trafficking, e nou ek Sesel partaz le menm concerns, le menm preokipasyon. E Lil Moris e Sesel ozordi, nou tre, tre konserne o nivo de ladrog, seki pe pase, koman nou de zil pe vin bann pwen de tranzit, koman bokou ladrog pe traverse, e nou konnen koman sa pe afekte nou popilasyon, nou, an partikilye nou lazenes. Lezot pwen i osi korperasyon ant sa de lenstitisyon formasyon tourizm e progranm labours Moris Lafrik, labours ki Moris i ofer bann pei kot Sesel i ganny 10 plas tou le zan. Nou annan en Tourism Academy, nou annan en progranm training ki nou fer pour nou bann etidyan. An plis ki sa, nou annan en lot progranm akote pour train bann managers, ki konmela nou pe anvoy zot Shannon College, Leland. Moris konman en pei ki osi byen devlope, for dan tourizm, i annan leksperyans. So nou le war koman nou kapab partaz leksperyans. Swa par en lesanz nou lecturers, swa par secondment nou bann etidyan. Anvoy zot dan en enstitisyon, dan en lotel Moris, e vice versa. E plis ki sa, dan tourizm an zeneral, nou diskit posibilite korperasyon dan sa domenn ki mon pe dir, partaz leksperyans. Koman yer nou fer bann lenspeksyon lotel, par egzanp, nou bann standar ki nou mete, koman yer nou kapab benefisye lo osi sa ki Moris i fer. Lide se anrisi leksperyans kanmarad, e sa ou fer par bann lesanz, par partaz konesans. E avek nou 22 etidyan Seselwa ki Moris, nou pe servi bann fasilite ki Moris i annan. E mon krwar dan sa domenn nou bezwen aksepte ki Moris i bokou pli an avan ki nou, e nou le kontinyen servi sa. Moris, tou le lannen, donn 50 bours a bann etidyan di kontinan afriken. E kan mon dir bours, mon dir fre vwayaz, fre liniversite e fre eberzman, peye par Leta Morisyen. Nou ganny serten pei ki bann etidyan postile pour sa bann labours la. Osi, pandan diskisyon, ti sekter tourizm, pour ki i annan plis lesanz, sirtou avek sa ki pe arive dan lemonn, pour kapab kontinyen prezerv marse toulede pei, sekter finansye lo ki mannyer pour promouvwar plis biznes e osi entansifye enteraksyon ant Bord Lenvestisman Sesel e Bord Devlopman Ekonomik Moris. I annan en mekanizm ki nou de parti, de kote, pe met an plas pour fer sir ki sa ki nou'n tonm dakor lo la, nou pou achieve dan serten peryod letan e monitor anmezir nou ale. So, pa pou bezwen neseserman en MOU separe pour tret sa minit sa meeting, me annan en progranm travay, koman nou pou achieve sa. E nou pa eksklir laposibilite ki avan le 2 an, nou organiz en midterm review. Setadir nou arete, nou gete ki nou'n fer pandan le dernyen an, le dernyen ane, par egzanp, si pa vreman nou, le de parti, nou finn zwenn nou bann fonksyonner, nou bann officials pour zwenn, pa neseserman fizikman, virtyelman, posibleman, pour dan laperspektiv de lenplimantasyon de sa bann desizyon ki nou'n pran la. Apre ki zot in diskite e tonm dakor lo bann diferan size, le de kote ti siny dokiman dan ki i annan sa bann size ki zot in diskite. Swivan lafen sa rankont Komisyon Konzwent lo Korperasyon Bilateral ant Sesel e Moris, Minis Morisyen pour Zafer Etranzer, Entegrasyon Rezyonal e Komers Enternasyonal, Alain Ganoo, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Ramkalawan State House apremidi. I ti akonpannyen par delegasyon ki ti ansanm avek li dan sa rankont Komisyon Konzwent. Minis Ganoo i dir ki tou sa bann size ki zot in diskite e tonm dakor lo la i laprev sa bon relasyon ant Sesel e Moris. Ozordi, donk, nou finn fer par o Prezidan, finn donn li en pti pe en rezime, en rapor de se ki nou'n reisi fer an term de komisyon bilateral Moris-Sesel. An dot mo, in a nutshell, sa a ete en sikse sur tou le fron. Nou finn tonm dakor lo bann diferan proze, koman mon'n fek dir ou taler la, e nou'n raport sa o Prezidan, e nou, le Prezidan osi finn met lanfaz lo lanesesite de implement bann proze la, konnen, de met an pratik, de realiz, de konkretiz tou sa bann lide, propozisyon, proze ki nou'n deside la. E dan sa sans la, avek rezon, donk, i finn souliny lenportans ki nou bezwen pas a laksyon mentenan. E mon finn dir li, konm konveni, konm nou tonm dakor ant mwan e le minis Radegonde, nou pou kontinyen zwenn o nivo virtyel, setadir nou bann ofisye de de pei pou kontinyen zwenn, pou kontinyen oversee, pou kontinyen swiv e monitor lasitiasyon. E probableman nou pou review lasitiasyon dan en an. E apre, koman ou devret konnen, apre 2 an, se a Moris ki laprosenn komisyon miks Moris-Sesel pou zwenn, dan Moris dan 2 an. Me an atandan, nou pou fer en midterm review apre en an pou get deryer en pti pe, pou get levolisyon de lasitiasyon, de bann lakor ki nou'n tonbe ozordi. Nou pou annan laposibilite donk pou review se ki nou'n fer e koriz kot bezwen korize e prepar nou pou la dernyen ane avan ki nou rezwenn dan Moris pou laprosenn komisyon bilateral ant nou de pei. Reprezantan diferan minister e sekter lapes dan rezyon sidwas Losean Endyen in zwenn ansanm pou diskit zesyon lapes dan larezyon. Sa ti dezyenm some minis lo lapes dan sidwas Losean Endyen. Parmi pei ki'n partisipe i Kenya, Tanzania, Zanzibar e Komor. Dan lasal Eden Bleu, plizyer o zofisye lapes dan rezyon sidwas Losean Endyen pe diskit lapes dan rezyon. Lanfaz diskisyon ti lo zesyon lapes ton e defi ki lapes persenez i annan, an kontan problenm rado. Sa summit i pou ankouraz korperasyon pli pros ant bann diferan partner lapes dan larezyon. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir ki i neseser pour pei dan larezyon travay ansanm pour byennet tou kominote, akoz resours pwason i pour nou tou. Pandan sa rankont, zot ti diskit rekomandasyon ki zot pou anmenn devan dan prosen meeting IOTC. Pou anmenn tou bann pei ki annan menm lentere ki nou, pour nou diskite, pour nou gete ki mannyer nou kapab bouz devan. E ki mannyer nou le bouz devan, nou, se pour nou annan en diskisyon fran e onnet otour en latab. Ki bann desizyon i ganny pran lo baz syantifik, lentere pe grandi pour nou devlop sa common agenda e pour nou travay koste ansanm pour nou kapab pous bann desizyon ki dan lentere nou bann pei. Tou kalite lapes i annan en konsekans lo lanvironnman. Nou pa pe kasyet sa, nou. Si ou lapes avek pole and line dan Maldiv, resers i montre pour 98% bann pwason i undersize. Pour nou, avek lapes lasenn, nou annan bann problenm FAD ki derive, nou annan bann problenm avek bycatch. Donk, tousala se bann size ki nou bezwen konsernen avek. Nou anvi diskit tou sa bann keksoz. Nou propozisyon, nou, se ki nou rod bann fason alternativ. Me sa i pa vin ozordi pour demen. Nou pa kapab zis ferm nou lapes en sel kou pour 72 zour. Mon annan en responsabilite, mwan, pour fer sir ki bann stevedores, bann doker i travay. Mwan, nou pou rod sa konsansis, akoz sa pwason la, i pour nou tou. Si nou pa lapes li dan delo Sesel, Kenya pou lapes li. Si Kenya pa lapes li, Somali pou lapes li. Donk, i en common resource. E nou bezwen annan bann solisyon komen, kot tou dimoun i dakor, akoz si ou sey fors nou dan en direksyon, en pei pou dir, be oke, ya, ya. Selman apre i ale, i pa fer, i pa pran okenn mezir. Parmi partisipan ti Minis pour Lekonomi Ble e Lapes sorti Zanzibar, Suleiman Masoud Makame, i pe osi reprezant Latanzani. Latanzani i annan en bato lapes ki servi lasenn. The issue is, how are we going to use this method sustainable? I don't see if there is an issue of politics in this issue. The issue is scientific. I do agree with the minister responsible of fisheries in Seychelles that we have to use this scientifically. We have to take it scientifically. We have to consider the benefit and sustainability of our ocean. It doesn't matter whether somebody likes it or not, but if science allow us to use the ocean scientifically using purse seine fishing, we don't have any problem. This is how are we going to discuss. We have to sit down and discuss and see whether it is benefited for our community, for our region. Then we have to go through it. I don't think if there is any harm. Sekreter Prensipal pour Departman Lekonomi Ble e Lapes sorti Kenya, Betsy Njagi, i anvi ki ton i ganny zere dan en fason soutenab e syantifik. The importance of us member countries coming together is to discuss the governance, the policy, the resolutions, the recommendations in the Indian Ocean space. Reason being, these are factors that affect our communities. And if we don't look at these factors critically and we base our argument on the scientific part of it, we'll be misleading our communities and will not be just to our communities. So that's the reason why this is very critical, and we need to look at these factors from a social impact part of it, from the economic part of it, and also we need to look at the environmental part of it. So these are things that should be backed by science, they should be backed by facts. We should look at all those aspects and discuss as one so that we can be able to offer solutions for our communities too. Lezot zofisye senior sorti dan diferan pei e osi reprezantan plizyer lakonpannyen prive e gouvernman isi e lezot pei dan larezyon ti pe asiste sa rankont. Tou bann partner in ganny en sans pour donn zot lopinyon lo meyer fason pour zer resours lapes dan larezyon. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. Lasanble Nasyonal in demann gouvernman pour restriktir brigad dirzans dan bann distrik. Sa i dan en mosyon propoze par MNA Glacis, Regina Esparon. Dan deba ti osi annan sizesyon pour gouvernman konsider ogmant allowance ki bann partisipan dan brigad dirzans i gannyen. MNA Regina Esparon ti pas an revi koman bann brigad dirzans ti fonksyonnen lepase avek son bon kote, me osi son lenperfeksyon, tel parey ti dir zouti ki ti disparet, e osi ki mannyer i pe preski pa fonksyonnen konmela. E la apre, MNA Esparon ti propoz en nouvo striktir, nouvo fason fer pour bann brigad dirzans ki pou ekspekte avek bann volonter byen enportan zot kontribisyon dan sa laspe prevansyon dezas. Distrik i devret kapab osi pran kont sa laspe prevansyon e organiz bann progranm travay lo nivo distrik oubyen lo nivo rezyon an kolaborasyon ek DRDM pour vwar bann risk dan distrik e viz en pe zot zefor lo la. Brigad atraver distrik i osi kapab organiz bann aktivite pour ed bann dimoun pli vilnerab ki bezwen ed, parey kot de dimoun aze ki pe reste tousel, pour ed zot penn zot lakaz oubyen netway otour zot lakour, kot zot ava pe rann servis lakominote. Sa osi i ava kapab ed distrik konn abilite sa bann dimoun. Zot ava familyariz zot lekor lo bann travay ki ekspekte de zot, konn teren e konnen kote bann risk lo nivo distrik i kapab ete. E sa i ava ed distrik ek lotorite konsernen dan preparasyon e rediksyon risk ek dezas dan distrik. Ler brigad ti konmanse, i ti lo en baz volonter. Apre zot in ganny 500 roupi par lannen. La zot pe ganny 1500 roupi par lannen. Nou ti a swete ki sa reminerasyon i kapab ganny ogmante pour ankouraz plis partisipasyon. Me pour sa kapab arive, i pou neseser ki sa i ganny aranze kekfwa pour vin lo en baz pli regilye. E annan en progranm kot zot fonksyonn lo en lot lanpler, zot devret vin pli proaktiv, pli vizilan e pli angaze dan distrik pour aport zot soutyen ver kominote. Parmi bann MNA US ki ti pran laparol, Wallace Cosgrove ti dir i konpran lespri par deryer sa mosyon, me i dezapwente. Mosyon pa'n al ase lwen pour pran an kont sitiasyon ki'n sanze, sitiasyon de nos jours. In dir ki son koleg MNA Glacis ti a'n byen kapab propoz en keksoz ki pou reponn demann sa letan ki nou pe viv ladan. Mon war sa lespri brigad travay dan distrik dan en lot loptik. E la mon pou eksplik en pti pe kwa ki mannyer mwan mon war li. Parey mon'n dir, ozordi bokou keksoz i diferan avek letan. Lide brigad distrik ti ganny konsevwar e sa letan bokou responsabilite, Mr Speaker, ti tonm lo gouvernman e striktir ki ti ganny kree, sa striktir ti ganny kree dan sa laliny. Me ozordi nou bezwen pli inovativ. Nou bezwen servi resours ki egziste pli byen. Ozordi i annan en kantite striktir dan pei, dan distrik an zeneral ki'n ganny mete, e nou bezwen servi sa bann resours, sa bann keksoz pli byen, pli inovativ. E mwan mon ti ekspekte ki mosyon ler i pe vini, i vin dan laliny linovativ, linovasyon, kot nou servi resours ki deza egziste pour kapab fer travay lirzans dan distrik vin enn ki bokou, bokou pli efikas. Enn bann MNA LDS ki ti pran laparol, Sandy Arissol, ti abord sa size allowance pour bann dimoun ki dan brigad dirzans. In dir zot imen, zot annan en fanmir zot osi. Mon krwar in ler pour nou Lasanble vin fran lo la. Ti 500, in mont 1500, ti pey toulezan, la pe dir pey tou le 3 mwan. Napa allowance dan pei ki pey toulezan. Napa, pa egziste sa. Si sa group dimoun pou ganny allowance ozordi, i pou bezwen allowance ki ganny peye tou le mwan, parey nenport ki allowance dan pei i ganny peye tou le mwan. Napa sa zafer nou a negosye pou vin 3 mwan, nou a negosye pou vin 6 mwan, nou a negosye a vin 1 an. Allowance dan pei i tou le mwan. E mon konnen anba local government i annan osi animator scheme ki pe ankouraz bann teachers, bann dimoun ki annan bann lentere pou vin devan avek nou zanfan dan vakans pou fer serten aktivite, zot apel sa animator scheme, e sa i 3000 roupi. Alor si 3000 roupi pour animator scheme, be alor annou anmenn li an konformite avek tou bann scheme ki annan anba local government, fer pour brigad osi mont 3000 roupi e fer li tou le mwan. Sa mosyon ti ganny laprouvasyon 19 manm Lasanble, ti napa vot kont, me ti annan 8 abstansyon. Biro Attorney Zeneral in fer laplikasyon an ekri pour prezant propriyete Mukesh e Laura Valabhji, Mont Blanc, dan kek fason konman levidans an kour. Sa i akoz Komisyon Anti-Koripsyon e lapolis i dir ki zarm ti ganny dekouver laba. Bomaten ankor, Sef Ziz Ronnie Govinden in donn avoka sa koup Valabhji ziska le 18 sa mwan pour falye zot repons anver sa laplikasyon. Antretan, sa trwa premye akize dan sa ka zarm e prevansyon terorizm, sa koup Valabhji e Leslie Benoiton, i reste lo rimann ziska le 23 sa mwan. Annou konstri en sistenm lasante primer pli for e pli bon e fer li marse, sa i mesaz sorti kot Minis pour Lasante Peggy Vidot a lokazyon Lazournen Mondyal Lasante demen. Tenm sa lannen i demande ki swen lasante primer i ranforsi pour fer li pli rezilyan. Minis Vidot i dir dan son mesaz ki vi ki en bon lasante i konmans dan lakour, dan lafanmir e dan kominote, alor se la kot latansyon promosyon e prevansyon lasante i devret retournen. In lans en lapel, pa zis avek sekter lasante, me nasyon an antye, pour relans swen lasante primer avek en volonte determinen, konsantre pour adres avek sikse bann defi lasosyete e saniter ki nou pe fer fas avek. Minis Lasante in osi azoute ki in ganny etabli ki pa kapab annan devlopman ekonomik san lasante e byennet. Sa de keksoz, i dir, i alor reste o sant stratezi devlopman nasyonal Sesel e gouvernman i kontinyen envestir en kantite dan lasante e lezot sekter sosyal ki lye avek lasante. Minister Lasante in dir ki i annan en logmantasyon gradyel dan bann ka COVID-19 depi boner mwan pase. Sa logmantasyon in plis dan dezyenm lanmwatye Mars. Mwayenn pandan sa dernyen semenn i 26 ka par zour e kantite ka aktiv an se moman i 221. Plis ka in rekorde Anse Royale, sa i 21, swivi par 17 Baie Lazare, i annan de ka Praslin e de La Digue. Pour lemoman, personn pa'n admet dan sant tretman pour COVID-19. Minister Lasante pe demann manm piblik pour pran responsabilite personnel anver anpes sa maladi, sirtou otour selebrasyon lafet Pak. Sa i enkli lave oubyen sanitasyon lanmen souvan, evite antre dan bann lafoul otan ki posib, espesyalman landrwa anfermen. Minister Lasante in osi dir ki i obligatwar pour met mask letan pe antre dan lopital e tou sant lasante. Detrwa semenn pase, in annan en fenomenn en pe parey en tornad lo lanmer, pros avek Vieux Port, Baie Ste Anne Praslin, kot bato i amare. I selman apre sa nouvel yer swar, kot i annan fenomenn en pe parey mahe, ki dimoun in konmans partaz video sa fenomenn lo rezo sosyal. Souvandfwa, bann fenomenn koumsa i ariv lwen lo lanmer, me byen rar pros avek later. Sa enn pa'n devlop plis pour ponp delo e vin en laponp. Lotorite meteorolozi dir i kapab ariv dan letan kot tanperatir i vreman so, parey mwan Mars e Avril, e lafors divan i osi zwe en rol. Sa lotorite pe kontinyen obzerv sa bann levennman pour vwar si sa tandans i kontinyen a lavenir. Bann dimoun ki ti vwar sa arive Praslin i dir ki ti vreman efreyan. Ti zis enn mon dalon dir mon, gete kou ki pe arive la. Mon war delo pe mont anler. Apre sel kou mon war i vin pli for. I kontinyen bouze, apre i bouz parey sa enn ti pe fer mahe la. I bouze, i pas la devan la. Ti annan en gro bato la. Apre ti annan de trwa bann yot ki ti la menm la. I pase. Wer, ou antann tapaz, pete, kase konmsi. Bann pe kriye. Ti annan en lot yot parey zot in war dan sa video, sa devi sa dinghy la tet anba. Apre i kontinyen ale. In dire omwen 10 minit koumsa. Kas sa atake. Apre ti annan domaz en bato dan son kote, ti defons en trou. Be ou, ki ti ou santiman letan ou'n vwar tou sa la pe arive? Ou'n deza vwar sa arive? Wi, mon'n deza war oparavan, mon ti ankor marmay, lekol primer, vye lekol primer. Selman mon pa zanmen war li konmsi sa for koumsa, parey la. Ou ti krwar konmsi i ti zis en pti tourbiyon. Me selman apre ler in pas la kot sa bann bato ki nou war pour dir serye. Akoz i ti pe vreman vol bann kousen, bann kousen ki ti mouye, pa kousen sek, kousen ki mouye, vol dan delo. Apre i pas obor sa yot ki ti la, ki annan sa dinghy deryer. I zet sa dinghy la tet anba. Apre i kontinyen ale, in al ziska anndan konblaz menm. Apre i zis, wi, i zis fade away parey nanryen. Tira Anthony, 20 an, ki'n graduate avek en diplonm dan graphic design, i ganyan lako-prezidan dan group etidyan Lenstiti Lar e Desen, SIAD, ki'n termin zot letid lannen pase. Sete Vis Prezidan Ahmed Afif e Premyer Dam Linda Ramkalawan ki ti prezant Tira avek son lakoup e lezot pri sorti State House pandan seremoni graduation SIAD kot Liniversite Sesel apremidi. An tou, 36 etidyan sa lenstiti in graduate avek sertifika, diplonm oubyen diplonm avanse dan sis diferan kours. Nou pou retourn lo en reportaz pli detaye lo sa size dan bilten demen swar. E zis pour rapel ou ki nou pou annan progranm News Extra 9 er lo SBC 2. Dan progranm ozordi, nou pou annan plis leksplikasyon lo rezon akoz laz sekirite sosyal in monte pour ariv 65 an. Nou pou annan plis detay lo mezir sipor tanporer ki'n arete mwan pase. Nouvo anbasader Ameriken pou donn perspektiv son pei lo plizyer size ki relye avek Sesel. E nou pou osi konn en pti pe plis lo proze pour enstal en sistenm fotovoltaik dan lagon Providence. En nouvel tris sorti dan larezyon, lerwa sega Morisyen Serge Lebrasse in mor ozordi bomaten swivan en maladi. Pandan ki bann mo senpati e omaz sorti partou atraver Ile Maurice ti pe defile lo rezo sosyal, son bann zanfan, pti zanfan e son madanm Gisèle ti pe rekeyir otour sa lezann sega Morisyen kot zot lakour Plaisance Rose Hill. Sakenn in eksprim lo lavi e souvenir ki sa gran santer ki'n kit nou a laz 92 an. Son servis fineray pou fer Sanmdi le 8 Avril. E de bann sanson Serge ki i enkli Madanm Eugène, Siklonn Carole e sa enn ki ti tre popiler apele Mars an Pistas. Pistas sale, pistas griye, bouyi na sale na manze, de lanmen, de lanmen, sou pistas sale, pistas griye, sale griye. Bomaten mon leve, kanmenm deor i ave fer fre. Mon panye dan mon lanmen, mon byen vire kot magazen. Se latiket mon atraver, mon kostim 25 kouler. Avek mwan, mwan dan mon metye, bizin tann mwan ler mon kriye, mon kriye. Pistas sale mon vande, manze, de lanmen, de lanmen pour 5 sou. Kriye, pistas sale dan koso. Manze, vini manze, bwar dilo. Sesel, bijou de losean. Sesel, en ti kwen sarman. Sesel, mon ti a byen kontan ki Sesel to res koumsa toultan.